Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni Caŋ Kuɔth Nyak nöŋ yɛ ruac ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ tin kɔn dee la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Upper Nile. Ɛnɔ banɛ ruac kɛ kui̱ kɔaŋ cuɔr alɛ kɛnɛ Johnson Olony. Ram mi ti cam ɛ Johnson Olony. Ram mi ti cuɛ Johnny ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ kɛnɛ tin kɔn tin ca ka̱m lua̱ŋ kɛ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Kiɛ bikɛ nyieny kamnikiɛn. Bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö Johnson Olony ɛ wut tɛtdä. Kä kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ wut Nuäärä. Banɛ tin kɔn in la̱a̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in yuɔ̱ɔ̱th kɛ jɛ. Kiir Mayardit ɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Kiɛ bi Nuääri kɛnɛ tɛɛt bikɛ tekɛ ko̱r kamnikiɛn. Kiɛ bi tɛr ɛmɔ bɛ te thi̱n ɛmɛn ɛ gua̱a̱th ɛ jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö wec tɛɛt wä kɛn Nuääri wä kɛn kɛ näk kä Pangak kiɛ näk kɛn kɛ rɛy wec kä Malakal. Nɛmɛ ɛ strategy mi ca rialikä ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi tɛr bɛ te kam nɛnɛ da̱ŋ rɛw. Kam do̱r da̱ŋ rɛw la Nuääri kɛn nɛ tin kɔn ti la tɛɛr. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö tɛr mi cɛ ben la bɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, Ja̱a̱ŋ use kɛn tactic mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ ɛn ɣöö mi tëëdi mi lat kɛ mɔni ɛ Kiir Mayardit. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ. Ala Kiir Mayardit ala system use wa ni tin kɔn tin thiek wala ka kuthɛ. Kuthɛ kɛ ko bikɛ nɛ ji̱ tɛr kamnikiɛn ce̱t ɛmɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö lätdɛ jɛ kä Nuääri kɛnɛ Murle ɛn tämɛ lätdɛ jɛ kä Nuääri kɛnɛ tɛɛt. But kuanɛ lɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛ ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit ɛŋu mi use ni Nuäärä ko bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. Ɛ wa kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa nɛmɛ ɛn ɣöö bi raan bɛ nyieny kɛnɛ raadädiɛn mi tiekä ɛ wa cɛ nɛmɛ la raan ɛ nyieny kɛnɛ däman mi ca yɛ kuɔth. Ɛnɔnɔ ɛ wa strategy mɛ yuɔ̱ɔ̱th kɛ jɛ ɛ nɛy ti mɔ ti go̱o̱r ɣöö thilɛ bɛɛl bo̱o̱kä kɛ ɣöö run bɛɛl bɛ cu duɔth kam nɛɛni tɔ̱tɔ̱ni. Ɛnɔnɔ. Ala mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti te kä same group ce̱tkɛ mɛn ca lat ɛ Kiir. Dee kɔ lar Nuääri kɛn tɛ̈t thiek kɛn ɛlɔ̱ŋ kɔ ti kɛn kɛ border kä nyuak kɛn tɔ̱ ŋuan kɛɛl. Mɛn ca ku la̱t gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ. Ala Nuääri gua̱a̱th ëëdan ëë ci na yiëth kɛ jɛ kä Nasir ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ci rik tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱p ëë kual ɔ kuany gaadi mëë kuany kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ kä kuany kɛ wut cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Ɛnɔ, go̱rkɛ jɛn ɣöö bi gaatdi bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ ɣöö näk, ɛnɔ, kä bi tɛ̈t bä bi pecdiɛn bä rɔɔd yuɔth piny kɔŋ i̱ yɛn ɛn ko̱r ɣöö ca nak ni kui̱ kɛl, ɛnɔ, ba yɛ näk, ɛnɔ, bia cu, kiɛ bi na wä kä yɛ wa yɛ näk lɔra baŋ cia tet kun kam nhial kiɛ cia tɔ̱ ca tuɔɔkɛ. Ɛnɔ, la raan a tuɔɔp, then mi ci rɔ luäŋ ci ram mɔ ci ji̱ jek gua̱a̱th bä, and then bi lɛt kä mɛndan la lat kɛ jɛ. Alam mi lat kɛ mɛni ɛ Kiir, mi nhiam ɛ cɛ guic ɛn ɣöö thil gua̱n mi bä Nuäärä tin kɔn in te kä Nasir, bä kɛ luäŋ kɛ mi juɔɔcɛ kɛ jɛ kä county diɛn kiɛ kä counties nikiɛn. Kɛ ɣöö ti Ulaŋ thi̱n kä ti Nasir thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn the stronghold kä Nuääri ɛn dherɛ dhuaaran kä Nasir, kä jɛn gua̱thdan guic jɛn ɣöö ti kumɛ SPLA-IO te thi̱n kɛn in kɔn tin kua Nuäär support. Reason jɛn ɛ lo̱ŋ min go̱o̱r kɔn dee kɔn focus thi̱n ni ciaŋ. Nasir cia jɛ wi̱c guic ɛn ɣöö jɛn i̱ ɛ mi tɔt. No. Nasir ciɛ mi tɔt. Nasir ɛ jɛn gua̱thdan la Nuääri la kɛn bi na cuŋ thi̱n. Mi tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk, tuɔɔk kä Jubɛ, tuɔɔk kä Malakal, kiɛ tuɔɔk gua̱th ɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. Jɛn gua̱thdan la Nuääri diɛn bi na nyɔk kɛ mi kɛp kɔrɔ kɛɛl thi̱n. Ɛnɔ bi kɛn ni tin kɔn tin na kɛ kiɛ tin juɔc kɛ bi kɛn kɛ kulɛ bi luɔc jɔk thi̱n. Ce̱tkɛ border, ɛ mi la cɔal kɛ ni ɣöö ɛ demarcation kam Nuääri kɛ ni ti tɔ̱ tin thiee kɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi la bi ɛ bɛ Nasir bɛ jɛ bɛ la pɛ kä Nasir. Jɛn i̱ ca nɛn kɛ 2013 mëë ko̱r mëëdan mëë cɛ tuɔɔk, ci ko̱r cɛ bi cuɔ̱ŋ kä Nasir. Mi ci ko̱r diɛn cɛ wee ben ɛ kɛ kui̱c ɛ wee kä Maiwut ɛ. La nɛy tin kɔn ti kä Maiwut la kɛn rom kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin bee kɛ Paloc kɛ kui̱c ɛ mi. Ɛnɔnɔ, ɛ jɛn gua̱thdan la ti diaal kɛn ɛ thuk thi̱n. So kɛn guäth ɛ lat kɔŋ kɛ ti, kɛn guäth ɛ buɔ̱m buɔ̱m. So kɛ kui̱c ɛmɛ ca guic, kɛ guic jɛ ni, la Maiwut tëë piny ja̱a̱ni, tëë piny wut kɛ cɔal ɛmɛ Kiir Mayardit. So ci kɛn diɛɛr kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋut tuɔɔk thɔŋ mi kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö thilɛ ja̱a̱ŋ i̱ kɛn ɛn ja̱k thɔŋ mi cäŋ lar kɛ jɛ ɛn ɣöö Maiwut tëë piny ja̱a̱ni, thilɛ ja̱a̱ŋ mi te kä Maiwut kɛ Nuääri. Duundɛ ɣöö kua jɛ control ɛŋani, ku control Kiir Mayardit. Nɔmɔ cɛ thuɔ̱k thilɛ cɛ diɛɛr thi̱n. So gua̱th bɛ bɛ jɛnɛ, gua̱th ku kɔl ruac thi̱n ni Nasir ca ja̱a̱ŋ ca kɛ go̱r thi̱n. Cikɛ ja̱a̱ŋ ti la Nuɛɛr, but ja̱a̱ŋ ti la Di̱i̱ni. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nikɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan i̱ kɔn mi tuɔɔkä jɛ ca jɛ mi kɛ base mi di̱i̱t. Base ɛmɔ, tëë rɛy wi̱c ko̱m jɛ te mi tɔt mi ci rɔɔdɛ nyɔkɛ mi tuɔɔkɛ. And then bikɛ yiëth kɛ Nuɛɛri a thia̱k ɛ jɛn da̱a̱n ŋäc kɔn. Mëë ci ko̱m mëë tuɔɔk, mɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca ja̱a̱ŋ a kap cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th mɛn mëë ci mal mëë cɛ ben kɛ 2016 mɛ 2018 mɛn cu ja̱a̱ŋ cukɛ cu tekä base diɛn kɛ ɣöö latkɛ jɛ ɛn ɣöö ba unified force ba jɛ nuŋ rɛy wec ba dee in diaal kɔn ti la dee ni kiɛ tribal militia ba kɛ loc guäthnikiɛn bikɛ loc dhɔrikiɛn kiɛ bikɛ loc rɛy wec kä Juba jɛn in da̱a̱n ŋa̱ckɛ. But kɛn Kiir Mayardit kɛn a thuɔ̱k kɛ mi ce̱tkɛ ni mɔ go̱rɛ jɛn ɣöö dee militia ni kɛ ala ja̱a̱ŋ kɛ dee kɛ ŋuɔ̱t bä cäŋ mɛn ca kɛ liom kɛ Nuɛɛri ni ɣöö i̱ kɛ Nuɛɛri i̱ dec mi ca mat kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛɛri, but ci jɛn tharɛ ɛn mɔni. Cɛ kɔn mi dan ci wä la ci kɔn ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p ëë kuany kɛ General James Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛ jɛ. James Kuaŋ Cuɔr Alɛ kuany kɛ jɛ lo̱ bɛ dec bɛ jɛ jak bɛ nɛ kɛ bɛ wä nɛ kɛ jɛ. Buk kɛ na kɛ rɛn nhiali so cua guic lɔrɛ ba ŋɛ lɔrɛ ɛn Kuaŋ Cuɔr Alɛ ku rɛn nhial a jiɛn wä gua̱th dan tëë thi̱n kä Malakal. Ɛ nyɔk wut cɔal kɛ mɛ, Johnson Muny ala strategy de mëë ca kamɛ ɣöö bɛ Pangak kɛ kui̱ci mi bɛ Nuɛɛr bɛ connecting. Of course, according to mɛn da̱a̱n ca lar Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛ ɣöö thilɛ dec mi naŋ kɛ lɔrɛ baŋɛ kɛn kuäär kɛn kɔn tha̱a̱ny cɛ dee tuɔɔk. Kuäär yɛ la kɔn a tha̱a̱ny ɛ yiëë zi wiaa lɛl ɛn mɛni, you know. Ɛn ɣöö rɛy nhial ba kɔn näk right now la jam kɔn kä ja̱a̱ŋ kä kɛn tɔ̱ni kɛn i̱ din kɔn näk kɛ kɔn. Ni näk kɛ kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ Johnson Olony. These are the two people. Garɛ mi ɛ wut tɛtdä, garɛ mɛni ɛ wut Nuɛɛrä. So kɛn da̱ŋ rɛw kɛn i̱ ti kɔn tin te riɛm ɛn da̱a̱n näk kɛ kɔn ɛ tit kädiɛn. Nɔnɔ. So kɛn yuɔ̱th kɛ kɛ Kiir, you know. Yuɔ̱th kɛ kɛ Kiir nɛnɛ ɣöö run mi cɛ te mi ci tuɔɔk. Mi ca Nuɛɛri ca kɛ dismantle, ca kɛ harm, ca power in ca jɛ woc kiɛ luaŋdiɛn dan tekɛ kɛ ca kɛ woc. And then kɛn gat da̱ŋ rɔ ti ba kɛ cu yuɔr raar bänɛ. A jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛt Kiir Mayardit. La ja go̱r nɔ ji̱n bɛ ji̱ weekend bɛ power bɛ ji̱ naŋ ben kɛ kɔrɛ bɛ ji̱ cu joc bä. So nɛmɛ ɛ mi ti thi̱n. Ɛ mi kui̱ tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö mi lɛr rɔɔdɛ mɛ lɛr rɔɔdɛ di go̱o̱rɛ jɛ bia jɛ ŋa̱c. Gaat da̱ŋ rɛw cikɛ kua̱r kɛn diaal kɛ dee nyɛ. Ba kä woc very soon mi wee kɛn ɛ ci kɛn mi naan ɛ ca lar kɛ Kiir Mayardit ɛn ɔ ci kɛn ɛ lɛ lɛt. Ɛ ji̱n nɛn in ɛn tämɛ ɛ lɛth kɛ rut in thi̱n ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kä liak go̱o̱r kɛn ɣöö dee kä ŋa̱c. But no, it will not work for them. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ lɛt Kiir Mayardit ɛ. So ŋa̱th ɛ jɛn ɣöö mi nak kä kɔn tëë tet kä Johnson Olony kɛnɛ General Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Min la good news jɛn ɛn kä kɔn kɔn wɛrɛ. Canɛ kɛ ri jak ci kɔn kɛ lo̱k. So mi jak ko̱o̱di. Whatever bi ben kɛ gua̱a̱th ɛn bee ci gat da̱ŋ rɛw ci kɛn ɛ bi survive. A jɛn thuɔ̱kdiɛn nɔnɔ. This is their end. Thilɛ gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n. Cua gui̱n jɛn ɣöö dɔ̱ŋ nyam mi kɛ power. Power is not forever. Power ɛ gua̱a̱th tɔl nanɛ ca ka̱m kɛ. Yuɔ̱ɔ̱th kɛ ni kɛ Kiir. Mi ka̱p kɛ Malakal tämɛ dee kɛ thil power dee kɛ bar ro̱diɛn dee kɛ wä kä Juba kɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɔ. Ba riɛk ɛ di̱t jɛn ɛ. Riɛk ɛmɛ bɛ lɔ pɛn kam Nuɛɛri kɛn tɛɛt. Kɛ yuɔ̱th kɛn tɛɛt ni nɛn tɛɛt ti lat kɛn kɛ tɛɛt ce̱tkɛn kɛ bär bä. Mi cu lat mi gui̱ci ji̱ thi̱n kɔn gɔ̱r kɛn ŋa̱t ti bɛc bɛc lɔŋ liak lat liak kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛn ɣöö Nuɛɛri ni kɛ jo̱o̱c Nuɛɛri ni kɛ näk. So ni kɛ di̱t näk kɛn kɔn ci mi ba pa̱r wec nyuɛn gua̱a̱th a ben. Okay, so Nuɛɛri la bitdɛ but mi ci gua̱a̱dɛ ben, bia jɛ nɛn mi naan lɛ rɔɔdɔ. So kä din yuɔ̱th kɛ ni da̱ŋ rɔɔdɛ ti yuɔ̱th kɛ kɛ la slave. Yuɔ̱th kɛ la slave ni kodi jiök kɛn wä wiaa nak nɛ kun. Kɛn ni di cɔal i̱ tɛ̈t kui̱ kɛn. Mi kua kɛ jakä wä bikɛ nyieny kɛ Nuɛɛri, you know. Nɔmɔ jakä kɛ ko̱o̱p bikɛ tëëdi bi pekdiɛn bɛ kuɛɛ. So kä kuɛɛ pekdiɛn ŋum bi tuɔɔk mi population in wee rɔɔdɛ reduce. Maari kä kɛ bä bi do̱riɛn bɛ bath, bi thokdiɛn bɛ bath, ba kä dominate Nuɛɛri. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yuɔ̱th kɛ kui̱ kɛn ɛn ɣöö yuɔ̱th kiɛn mi ya̱di̱n ikɛ. They thought that ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dec mi di̱i̱t ko̱ ci kɛn kɛ la̱th thi̱n mɛn ɛ gaat tiɛɛni yaŋ mɛn ti ca jak bi tek dec kä. Thil ram mi cia dec ɛ tämɛ kä nɛy ti kɔn ti la tɛ̈t kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal kɛ decni. Okay. Ɛ cäŋ ni dul gɔ̱rkä ben dee kɔn lar ni dul gɔ̱rkä thilɛ mi cɔal dul gɔ̱rkä kä kɛ. Kɛ ɣöö kɛn math kɛn kuäŋ kɛ tap, this is what they know. Jɛ nɛn yɛn mɔ ti kɛn kɛ babuur ti kɛ rɛy yiëë thilɛ mi lät kɛnɛ. So bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bey. Do̱r mi tɔt mi ce̱tkɛ tɛ̈t kä ba kä use bi kɛn nhɔk bi kɛn rɔ lɛli ti ɣöö ŋäc kɛn ŋuak. So nɛmɛ ɛ sad news kä kɛɛl kɛ gua̱a̱th bi ben kɛ gua̱a̱th ti nhiam. Jɔwɛ mɛ mi guɛn wä dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛr diɛn cu jɛ pär wä ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn bia te mal bye bye.